Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kamala Harris, president Chandrikapersad Santokhi ben abi wan taki makandaa nanga a vicepresident fu Ameekan Kondee na tapu 15 dei fu september di pasa de. A makandii nanga a komitee fu Caribbean Leaders, dati na den edeman fu den Caribbean kondee, dan den sidon taki anga a vicepresident fu Ameekan Kondee, den taki abaa financiële ondersteuning, dati na fa fu yeepi nanga moni sani, voedselveiligheid anga energieveiligheid, na so Granlanti e piki. A edeman fu Saanan Kondee, Masa Chandrikapersad Santokhi, na tapu 16 dei fu september di pasa de, dan makandii anga en delegasi, dan den ben kai en kon a ini na a kantoo fu OAS a ini Washington DC. Na ape a taki anga den sama fu OAS èn a tyari kon a fesi san na den problema di den kondee na a se fu Caribisch gebied abi, na so Granlanti e piki. Tijms Mechanisatie, dati na wan bedrijf a ini bakaa kondee, dan den teke waka kon a Saanan. Bigin fu 11 te anga 15 dei fu september di pasa de, dan den ben wooko a makandii anga a ministeri fu paandi nanga kwekitoli, LVV. A bureau ya na fu bakaa kondee. Den o daai wan project na a se fu Powakka fu 4 hectare pe den o leli den sama fu paandi anga nyun sistema pe siki nanga taataa sani no man kii den sani di den e paandi, na so Granlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.